Kole ke fakatapu e ʻOtua ka fai atu ʻa ia. Vaivai ko ē. Pea ko e taʻahine tāunga ʻo Fuiohosiki. Ko ia pē mā. Fakapē ke fakahoko atu. Ko e ʻuluaki tauʻolunga, ko e tauʻolunga Papiloa Foliaki, naʻa ne meʻaʻofa mai paʻanga ʻe 3000. Pea ne kole mai. ʻI he 10,000 ko ē ʻaho ni, kuo ne foaki ʻene vahe hongofulu, paʻanga ʻe 1000, mo ne toe foaki paʻanga ʻe 1000 ki he siasi. Paʻanga ʻe 5000, ʻuluaki tauʻolunga ko ia Papiloa Foliaki, ʻikai ke toe tauʻolunga ia, tāpuni mai pē, vave ange ia kia tautolu. Tau hoko atu ki he tauʻolunga ko eni. ʻA ko e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Loto houngaʻia lahi. Mele Lauʻi pea mo e fāmili. Tau fakaʻamu ke fakalāngilangiʻi e ʻOtua Māfimafi. Kole ki he kau ngāue, fakamolemole, mou toʻo atu e koloa. ʻOsi ko ia, tau kolosi ki Pangopango fakamolemole. Ko e kiʻi fineʻeiki ko eni ʻoku kole mai ke fakahū muʻa ʻene tauʻolunga, kae meʻa atu mālōlō, fakamolemole. ʻOsi pē ia, pea hoko mai ʻi Hala Toafa. ʻA ia, ko e tauʻolunga eni ʻa Uatahi, fakataha mo hono vala, mei he kāinga Haʻamoa. Ko e tokoua ki eni mei Haʻamoa. Naʻa kau mai ki he polokalama faʻētaʻu. Pea ko e tāpuaki lahi moʻoni. ʻOku ou manatu lelei pē ʻeku fakalele atu ki Haʻamoa he taimi ko ē, fai e ngaahi ngāue fakapuleʻanga, pea u fai e ngaahi ako tisaipale he siasi. Manatu lelei ʻaupito, ʻaupito ki he fefine ko eni mo ʻene tōʻonga he siasi. ʻAu ne fakalea ʻa e tauʻolunga ko eni. Kole pē ke u fakamalumalu he talaʻofaki kuo ʻosi hono fakakātoa, kae ʻatā pea mo e kiʻi motuʻa mo taʻeʻiloa ʻi he siʻi fakahā siʻi fononga. Ko e felelei mai mei Tonga mamaʻo. Ko e kiʻi koloa ko eni ʻUhatahi, pea mo e kiʻi sila. Loto pē ia ke foaki. ʻA e ʻofa ki Tonga. ʻOku ʻi ai pē pea mo e kiʻi sila, neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi. Kiʻi paʻanga pē ʻe 50. Siʻi foaki kotoa pē ia, maʻa e ʻofa ki Tonga. ʻOku ʻi ai e fiefia ki he fānau, fāmili, siʻi foki moʻui mai ʻa faʻē. ʻOku ʻi ai e fiefia, ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua ki heʻene tauhi ʻofa ʻoku fai. Mau lave he ʻaho ko eni. Te u tatau atu. Ko e fefine tuʻu mālō eni he siasi. ʻIkai foki ke kau hono hoa ʻo naʻa sēmisi he siasi. He Siasi Uēsiliana pē ia. Ko ʻUhatahi pē ia naʻa tau siasi. Pea ko ʻeku sio moʻoni ia he meʻa ko e vili kikihi ʻene tui mo ʻene kau he Siasi Tokaikoloi ʻa Kalaisi. Ko ia, tuku atu e faingamālie ʻi he taʻahine tauʻolunga, ka hoko e fakameʻite. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fiefia lahi ʻaupito ʻa ʻUhatahi ʻi he ʻaho ni, honau ʻaho ko ia ngaahi faʻē ʻo e taʻu. Mali tauʻolunga, mali fakapale. Malu e efiafi ʻo e ʻaho, ʻaho fakapoko, tau fiefia he malumalu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamalumalu ʻiate kitautolu. Tuku ke ne angeange tau hono mo Tonga, ʻo mei Tonga, mo e fiemālie mo e fiefia kiate kitautolu, tau ʻinasi ai. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia lahi ʻaupito, ʻaupito ki he fāmili. ʻUhatahi, maʻa e fānau mo e fanga mokopuna. ʻOfa ke fakamalumalu ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻiate kimoutolu. Moutolu ʻe foki atu ki Haʻamoa mo e ʻotu muli, ʻofa ke fakamalumalu hono Laumālie. Pea ke ne toki ʻomi ha ngaahi ʻaho mo ha ngaahi tāpuaki ke mou ʻinasi ai. Ka hoko atu, Maile Halatoafa. Maile Halatoafa. Fakatulou atu. Tulou. Tulou. Kole ha ngofua maʻaku ke u kau atu he mālani fiefia ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni, ke u kau atu he mālani fiefia ʻa e ʻaho fakakoloa ki he ngaahi faʻē fita ʻo Tonga. Hangē ko ia ʻoku tau lolotonga kātoangaʻi he houa ni. Heʻikai te u toe fakalōloa kae tuku muʻa ke u tala hoku fononga. Ko ʻeku lele mai mei he fatafata māfana, Vai ʻo Vuna, mei Pangaimotu. Takaifala ki he fale ʻo Maka, ko e sia ko Kafoa. Houngaʻia moʻoni hoku loto he ʻaho ni, he kuo te kau he lau, kuo te lau, kuo te kau ʻi he maʻalali kuo tau fakamanatua ʻi he houa ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato mo fakaaʻu ʻa e fiefia mo e houngaʻia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi koloa, pea mo e kiʻi meʻa pālangi, kau mai e kiʻi sila ʻoku toʻotoʻo mai ʻe he kiʻi fāmili masiva mo taʻeʻiloa ko eni. Foaki ia pea maʻa e siasi, ko e houngaʻia ʻa e kau ʻa e faʻē ko eni ʻi he fakamanatua ʻo e taʻu ʻe 40 ʻo e siasi. ʻIo, pea ke ʻoʻona ai pē ʻa e kolōlia mo e lāngilangi mei he ʻaho ni ʻo taʻengata. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e taha e tāpuaki ʻoku ou ʻinasi ai ʻi he ngāue he siasi, ko ʻeku lele atu fakahoko ki he ngaahi faʻē ko eni ʻo e taʻu hono fili kinautolu. Ko e ʻalu atu mo e ongo faifekau ʻe ua, fai he faifekau ʻe taha ʻemau lotu kamata, fai ai e fakahoko, pea lotu fakaʻosi e faifekau ʻe taha. ʻOku ou faʻa mai kapau naʻe mamata e siasi kātoa ʻi he first impression, mo e fanongo ko ē ngaahi kau faʻē hono fili ko ē kinautolu. Tangi e niʻihi, fakafetaʻi e niʻihi, hiva fiefia e niʻihi, tala mai e ʻofa e niʻihi. Naʻe ʻikai ke nau ʻamanaki ki ai. Ka ko e fuʻu tāpuaki ko ia, ʻoku ou ʻinasi ai au, pea ʻoku tau ʻinasi kotoa ai ʻi he ʻaho ko eni. Ka hoko atu ki he fakameitei. houngaʻia ʻaupito, ʻaupito. Fāmili, fānau mo e fanga mokopuna, kimoutolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakameʻite efiafi ko eni. Ko e tāpuaki lahi moʻoni. ʻOfa ke fakamalumalu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu, ke ne tataki, maluʻi, fakaivia mo poupouʻi kimoutolu ʻi he vaʻa hala ʻoku tau hoko atu ki ai, ʻi he hala fononga. Maile Sefo. Maile Sefo. Kau atu pē fakakoloa e ʻaho, ka mo hono ngaahi tala fakatapu, kae fakakakato atu e fatongia ko ē. ʻE Ngaahi Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻa e ʻEiki ʻo e Siasi Tapu. Ko e pehē pē Feituʻuvalu, ko e ʻata totonu eni ʻo Feituʻuvalu eni. Tamai, faʻē, pea mo e fānau. Ko e taha eni e mataʻikoloa ʻo e vāhenga ngāue ʻi he polokalama lotu hūfia ʻa e Siasi, pea ko e tāpuaki moʻoni ke maʻu ʻa e fāmili ko eni, tuʻu tafaʻaki, ikuna lahi e ngāue ʻi he lotu, pea mo e faʻa ʻaukai, ko e ngāue fai ʻe he Siasi. Ko e kiʻi kuku, Lailoakau ʻoku tuku, pea mo e kiʻi sila, ko e ʻosiʻosinga ia ʻa e faʻē ni, pea mo e fāmili mo e Siasi, ʻatu ʻa e ʻaonga ki he ngāue ʻoku fai. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000, ʻofa lahi atu. Kole, tā mai fasi, fai fakameʻite ko eni. Sai, mālō e efiafi malumalu, he tau ʻunu mai ki loto, tau sesiakale pē hotau fāmili. Fakamāfana ange ia. ʻIkai toe ʻi ai ha taha kehe, ko tautolu pē. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia lahi moʻoni ki he fāmili, Maile kae ʻumaʻā Pahulu, kae ʻumaʻā e fānau, mo e fanga mokopuna hono kātoa, kae ʻumaʻā e kau kāinga, ʻofa mai, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Meʻa fakafiefia ʻetau kau fakataha ʻi he taimi mālōlō ko eni, faʻahitaʻu Kilisimasi mo e taʻu foʻou. Meʻa fakafiefia ʻetau kau ʻi he malali ʻo e ngaahi faʻē. Pea ko e moʻua kiate kinautolu, taumaiā ʻe lava hano totongi. Tau hoko atu kia ʻAna Kaho, ko ʻene tauʻolunga eni. ʻoku ou manatu ki he kaveinga Senituli Kolou ʻene malanga ʻiloa ko ia, Manu Talamatangi ʻOtu Motu Lalo. Kau hoko atu ki he tauʻolunga ko ia ʻAnakao. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻa e ʻAlo, Laumālie, kau e kakai ʻo langi na, kau mo māmani. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ko ʻImanuela ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu, ʻEiki Palesiteni. Fakatapu atu ki he kau fefine, e ngaahi faʻē fika ʻo e taʻu. Tala mo kāpui. Tuku muʻa ke u hūfanga atu e tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae ʻatā muʻa mo kimautolu mei Motu Lalo ke fai pē muʻa ha vikiviki mo ha fakafetaʻi. Tangataʻeiki Palesiteni, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi. He mau fakamoʻoni fakataha pē pea mo e pēteliake. Naʻe lahi pē ʻa e ngaahi faingataʻa. Pea naʻe hangē pē ka mole ʻemau ʻamanaki. Naʻe lahi pē ʻa e ngaahi maka māngalongalo. Fakafetaʻi. Ko e tau ʻa e faʻē fika ko eni. Pea ʻoku mau toki hanga hake. Kuo mau lau he kau. ʻOku mau kau he lau. ʻOku fakafetaʻi lahi homau loto. Pea ʻoku mau ongoʻi ʻa e masivesiva homau nima. Kae fakatatau ki he houngaʻia homau loto. ʻE ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi maʻa e faʻē fika ko eni. ʻOku ʻikai ai te mau fakatokangaʻi ʻa ʻemau masiva. Ka mau ʻi heni pē ke mau kaungā kau he fakafetaʻi mo e houngaʻia ʻi he ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua. Fakalatoa ai ʻa e feituʻu na ke kau ʻa e faʻē fika ko eni ʻi he taha e kau faʻē fika ʻo e taʻu 2018. Fakamolemole atu pē. ʻOku ou laveʻi pē kuo māʻuloloa. Ka ʻi he houngaʻia homau loto, mau kole fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke fai pē homau kiʻi fatongia ki he siʻi faʻē ko eni. Pea mau fakaʻamu pē ke mau fakamoʻoni atu ʻa ʻemau fiefia, tangataʻeiki Palesiteni, ʻa e siʻi fakakau atu ʻemau faʻē ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku mau ʻi heni, ka mau fatongia, mau kau pē ke fakafetaʻi ki he ʻOtua, tangataʻeiki Palesiteni, hono kei fakalaumālie lelei ʻa e feituʻu na. Ke fakakoloa ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e koloa ʻuluaki kuo mau fokotuʻu ʻi he polokalama fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau ʻi heni, ʻEiki Palesiteni, ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻoku ʻikai feʻunga. Ka ko e kiʻi laʻiloa kau pē mei he motu lalo. ʻOatu pē ke faliki ʻa e lalo ʻakau ki meʻa. Ko e ua e kiʻi koloa ʻoku foaki ia maʻa e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi, faifekau mei he Siasi Kolo. Fakafetaʻi ʻe maʻu koloa hoʻomou tauhi, hoʻomou mou afea e kiʻi palepale e feituʻu ko eni. ʻOku mau ongoʻi ai ʻemau fiefia ʻi he monū kuo mau tāʻimālie ai. Ko e koloa hono ua, ko e houngaʻia ia ʻa e loto pea mo e laumālie ʻa e faʻē fika ko eni. Ka ʻoku foaki ia pea maʻa e talēkita ʻo e ʻOfa ki Tonga, ʻi heʻene kei manatua e siʻi faʻē ko eni. Fakafetaʻi. Mālō muʻa e lotu. Mālō muʻa e ʻofa pea mo e tauhi pea mo e tokanga kuo fai mai ki he faʻē ko eni. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi koloa ʻoku mau ʻi heni. Ko e taha e kau faifekau pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e kiʻi talavou siʻi pē. Ke fakafetaʻi homau loto. ʻOku ne fiefia maʻu pē ke kau heʻene polokalama ʻaʻahi, ʻa siʻi faʻē ko eni. ʻI he lotu pea mo e hūfia. Tau mau ʻi heni pē mo e kiʻi fatongia ko eni, ke fakahounga pē ʻa e ʻofa kuo fai. Ko e kiʻi fatongia fakaʻosi. Fakamolemole pē. Ko e fatongia ia ke ʻalu taʻalunga ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku mau fakaʻamu ke fakalāngilangiʻi ʻaki ia e tangataʻeiki faifekau tauhi ʻo e siasi ʻo Houmakelikao Kau. Mālō ʻa ʻene tauhi, ʻa ʻene ʻofa, ʻa ʻene tokangaekina ki he kiʻi palepale masiva ko eni. Pea ʻoku mau ongoʻi ai ʻa e mau houngaʻia ʻi he ʻofa kuo fai. ʻOku pehē ʻa e anga ʻo e kiʻi fatongia siʻi mo vaivai kuo fakakakato atu he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Ko e tāpuaki lahi foki ke mau lele atu ʻo fai fakahoko holo e ngaahi fatongia, mo fakahoko kiate kinautolu e ngaahi faʻē hono fili kinautolu. ʻOku ou manatu lelei pē ke u lele atu ko ia ki ʻapi ʻo ʻAnakaho fakataha mo e ongo faifekau. ʻA e efiafi Sāpate, lolotonga fai e ako meʻa ʻa e fānau te toe fakamē. Ko e fakaʻohovale ʻaupito kiate kinautolu. Ka ko e taha e tāpuaki kiate au e ʻaho ko ia, ko ʻeku toe feʻiloaki mo Soeli Matoto, hoa ko eni ʻo ʻAna. Siʻi kei laumālie pē ʻa Soeli. Ka mau fai lotu fiefia mo e fakafetaʻi mo e talitali lelei. Ko e ngāue lelei taha eni ʻa e Siasi Tongakikolo ʻia Kalaisi. ʻOku ou maʻu ʻe au mo e ongo faifekau ko ē, ʻa e lele holo ko ē fakahoko e ngaahi tāpuaki. ʻIkai ko e mau ō ki ha tānaki paʻanga pe ko e tala ha lukuluku. Ko e mau ō mautolu ʻo tala ʻa e ngaahi tāpuaki maʻu he ngaahi fāmili. Pea ko e meʻa fakafiefia moʻoni ia. Kapau ko e ngāue pē ʻaku ia ʻoku fai ʻe he siasi ko eni, ko e fakahoko pē hono fili kinautolu ko e faʻē, tau tō atu mo e fatongia ko ia. ʻIkai ke tau hoko atu ke fakameʻite ko ia e efiafi ko eni. Mau mokopuna ko eni ʻo ʻAnakaho, mau fai fakameʻite ʻi malaʻe maʻatautolu he efiafi ni. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia lahi, ʻAnakaho, Soeli, fāmili hono kātoa, fanga mokopuna. Fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, tau kau fakataha. Fakamālō e koloa, kae ʻumaʻā e fakameʻite. Ko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou tāpuaki he ʻaho ni, kau he kātoanga meʻa fakafiefia kiate kitautolu. ʻOfa ke hokohoko atu e ʻOtua Māfimafi ʻo toumou liliu e ngaahi tāpuaki kiate kimoutolu, kae ke ʻaʻana e lāngilangi pea mo e kolōlia ʻi hoʻomou moʻui. ʻAta Mānoa, ʻAta Mānoa. Ko e kole pē ke fakamalumalu atu e ngaahi tala ʻaofaki kuo ʻosi ʻaofaki. Ka mo e motuʻa ni ke fakahoko atu e fatongia ʻo e efiafi. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻi ai ha lea ʻe maʻu, fakafetaʻi pē mo fakamālō ki he ʻOtua ʻi he ʻofa ʻoku fai maʻatautolu, ʻo aʻusia mai ʻa e houngaʻia moʻoni ʻa e kiʻi fāmili masiva ko eni. Koeʻuhi ko e fakakau ʻa e faʻē ko eni ʻi he polokalama faʻē. Ko e kiʻi sila pē eni mo e kiʻi pukupuku mai ʻa e fāmili. Houngaʻia ki he ʻofa, ki he tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa e fāmili masiva. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu pē, talamonū atu ki he toenga e faʻē, faʻē taʻu kotoa e taʻu. Ka tauange pē te mou maʻu ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa lahi atu. Mālō. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia lahi kiate kimoutolu fakafofonga ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni, Sekelitali Lahi mo e Siasi, ʻi he fakameʻite, kae ʻumaʻā ʻa e koloa, kae ʻumaʻā e sēniti ʻoku mou ʻofa mai ʻaki he efiafi ni. ʻOfa ke fai tāpuekina kotoa kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Tau hoko atu ʻi he vala mo e tauʻolunga, Nao Pascal. Nao Pascal. Ko e tāpuaki lahi mo ʻene ngaahi faʻē. ʻI he lau e tala ʻe Napoleone, ki he lelei ʻa Falanisē, ne fiemaʻu ha ngaahi faʻē lelei. Tokolahi e kau tangata lavameʻa he hisitōlia. Pea nau fakapapau ʻi heʻenau talaloto, naʻe ʻikai ke nau mei aʻu ki he tuʻunga ko ia, ka ko e ngāue ʻenau ngaahi faʻē, pea ʻoku ʻikai pē toe loi. Fakafoʻituitui ʻiate kitautolu, ke tau fakamoʻoni ki he ngaahi lea mo e ngaahi talaloto pehē, ka mo e ngaahi faʻē. Ko e kole pē ke u tuku e fakafetaʻi. ʻOtua Māfimafi, ʻofa lahi kuo ne fai kia mai fāmili ko eni. Like Palesiteni, ʻoku tomuʻa tuku atu ʻa e fakatapu. Pea pehē ki he siasi hono kotoa pē. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, fakahoko atu ai ʻa e kiʻi tuʻunga finemātuʻa ko eni ʻoku nau ʻi loto malaʻe he houa ko eni. ʻE Tangataʻeiki Palesiteni, ʻikai ke lava ke fano fakamatala ʻa e houngaʻia homau loto he ʻofa kuo fai ʻe he langi, ʻo ne fili atu ai ha taha fāmili taʻeʻiloa ko eni. Manatu pē ki he kamataʻanga, ne kau ʻema ongo mātuʻa he fuofua kau ako ʻa Siaʻatoutai. Ke mau fononga holo ai pē he fakakaukaumatāmaki he lotu. Pea na hiki atu ai pē lolotonga e ngāue. Ka talu ai ʻemau puli. Fakafetaʻi naʻe ʻikai ke puli he fofonga e ʻOtua. Pea kuo hoko anga e ʻofa ki Tonga he ʻaho ko eni, ʻo toe fakaeʻa hake fāmili. ʻOku mau tuku ai e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Laveʻi pē ʻoku ʻi ai e lea e feituʻu ʻoku mau haʻu mei ai, ko e tuku mo fai lā. Pea ʻoku ou laveʻi ʻoku tuku mo fai lā ʻo pangai he houa ko eni. Ko ia ai, ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻikai ke u toe lau koloa. Ko e kiʻi meʻa tuku ʻi loto malaʻe, tuku atu pē ia, faʻiteliha ki ai ha meʻa ʻe ʻaonga atu ki ai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mau ke pasi ka tuku mai. ʻaupito ki he fāmili. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu, ke tau mo liliu. Ke fai tāpuaki, ke fakafonu ʻa e ngaahi konga. Ngaahi kapa masina ke tau mei ai. Mālō ʻaupito, Tama Mōsese, fāmili fakamokopuna, fāmili ʻi he ʻaho ni. Uasi lotu Hei Tonga. Uasi lotu Hei Tonga. Tulou. Kole ke u fakamalumalu atu ai pē. Ngaahi fakatapu kotoa pē kuo talaʻofaki ʻi he pangai ʻo e ʻapi ko Lavengamālie. Ko e kiʻi siʻi kaehā ʻoku ʻi he loto malaʻe. Ko e koloa ia, foaki atu he faʻē ʻo e taʻu. Mei he lolo Halaevalu, mo e Hala Mangaono. Ka naʻa ne hiki fonua mai, ʻo laka he Hala Maumau Koula. Ka ko e faʻē taʻu hono ua eni mei Hala Maumau Koula, ʻuluaki, Maile Hala Toafa, ko hono ua eni, ko Uasi Lotu Hei Tonga, pea ʻoku toe ʻiloa ʻi he kiʻi potu siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi ʻo e Vāhenga Tofoa, ko Lesieli Vakaola Halafihi. Kole ki he DJ, tā mai muʻa ha fasi, kae hoko atu ʻa e māfana ʻa e kiʻi fāmili ko eni, ko e uitou ko eni, Uasi Lotu Hei Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOua te mou pehē ʻi Hala Mangaono. Fakafofonga atu e fakamālō, Tangataʻeiki Palesiteni, Sekelitali Lahi mo e Siasi, ki he fāmili hono kātoa. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, pea ke ne fakafoki kotoa e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku tonu ke mou ʻinasi ai. Pea ke ʻAna e lāngilangi, pea mo e kolōlia. ʻAna Pekipaki, ʻAna Pekipaki. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻa e tala fakaʻapaʻapa kuo toutou ʻona ʻi he ʻapi ko Lavengamālie he ʻaho ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻaho ni kuo tafetoli ke fanga ʻi Uiha. Koeʻuhi ʻikai e taha. Ke kau, faʻē ʻo e tau, faʻē ʻo e taʻu 40. Ka meʻa ʻe maʻu. Ko eni ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo ʻAna Pekipaki. Meʻa ko ke meʻa ai, motuʻa ko ia ko Sunia Pekipaki. ʻOku langa e manatu ʻi he ʻaho naʻe fai ai ʻa e motu. Ko e toko nima mei he fāmili pē taha. Fānau tangata ʻe toko fā, mo hona toko fāfine. Sunia, Kali, Sione, mo Tekiteki. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ui ko e taʻu 40. Fakamolemole pē. Naʻa ku tangutu ʻo faʻu e kiʻi hiva ki he taʻu 40. ʻI he houngaʻia pē ʻa e motuʻa ni, ʻi heʻene anga fēfē, fānau pē ʻa Sunia, kau he tūʻuta e taʻu 40. Ko e ʻofa ia ʻa langi. ʻA mau heni. Ke teke ʻa e langi lotu. Ko e hokohoko atu ʻa e fononga. Fakamolemole pē, ko e kiʻi hiva ko eni, naʻa mau toki hiki pē tona kuosi. Faʻu pē, naʻa ku toe fakafasi, naʻa ku lava atu, ʻoku ongo hiki ʻo mau. Kau kole fakamolemole. ʻE taulunga ʻoku hiki ka kou kole. Tuku muʻa ke tā ke ʻosi, ʻosi pē tolu, mo e tau. Mālō ʻaupito. Toe tau vala ʻe ua, toe tau vala ʻe ua. Vave ʻaupito, ʻaupito, ke tau lakase lēkooti he efiafi. ʻOatu e fakamālō kia ʻAna, Taumaʻa Petueli, ʻEpaki mo e kotoa e fāmili, mo e mokopuna. Ko e tāpuaki lahi ʻetau feohi he efiafi ni, fakalāngilangiʻi hoʻomou faʻē, pea mo e ʻOtua Māfimafi heʻene ʻofa mo e tauhi, tau ʻinasi ai. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua pea ke fakamalumalu ai pē hono Laumālie ʻiate kitautolu. Ka hoko atu. Kalolaine ʻAkimeta. Kalolaine ʻAkimeta, ʻosi ko ia Kalolaine Palenapa, pea tau fakaʻosi. Tāpuni Mele Fangupō. Kalolaine ʻAkimeta, Kalolaine ʻAkimeta, ko e taimi eni. Ko e manatu e 2005, haʻu e tangata ko ē ko Sam Hesi, mei he Church Discipleship Ministry ʻa Navigator, ʻo mau fai ʻa e ngāue ʻi ʻAmelika, pea mo Nuʻusila, hono fokotuʻutuʻu, pea mo hono vakai ʻa e taumuʻa ʻa e tōkaikolo, core value ʻa e tōkaikolo, pea mo e ngaahi ʻuhinga ko ē naʻe fokotuʻu ai e tōkaikolo. Ko e manatu lelei pē ki he taha e ngaahi fehuʻi ko ē naʻe ʻeke ʻe he tangata ko eni. ʻA e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai e tōkaikolo. Pea ko e ngaahi tali mālie mo naʻe ʻi ai. Ko e kau he meʻa mālie ko eni ʻi heʻene foʻi observation ʻa e tape. Naʻa ne mei hiki maʻuloto ai pē ʻe ia ʻa e ngaahi core value ʻa e siasi. Ka ko e fehuʻi ko ē naʻa mau tuku ʻaki, what does a tōkaikolo looks like? What does a tōkaikolo looks like? Ko e tali, maʻu ʻia Loma vahe 8 veesi 29, ʻo tau hangē tofu pē ko Kalaisi. Motu Mānoa e kaveinga. That's who we are as tōkaikolo. That's why we exist. That's what we stand for. That's what defines us as tōkaikolo. Christ-like. Tulou, tulou, tulou. ʻOku hūfanga he ngaahi fakatapu ʻa e Sapa pea mei muʻa ni. Kae ʻatā pea mo e finemotuʻa tuʻa ni, ke fai atu ha fakahoha. Tama, ʻe ngalo ʻaupito ʻa hono tō ʻa e afā. Meʻa ni mei muʻa e matangi, ka vaka nei kai ki taua. Ka ne fafana lahi e kau matatali, ʻe mou aʻusia fonua. Sila ki vai pea ʻulinga holo, he kuo tō mai ʻa e muihakau. Ko e finemotuʻa tuʻa ni, ko e lele mai pē mei he loloto kaiano. ʻOku ʻiate ia e houngaʻia, e ʻofa, pea mo ʻene kau he lau ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi laʻi veve kuo mau lele mai mo ia, fakaʻamu pē ke mau tuku atu, ke fai ai ha faʻiteliha. Kae tā mai ha fasi, ke fai ai ha faʻiteliha. Siʻi kaina. Fakamālō atu, Kalo, fakamālō lahi atu. Kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna mo e fāmili. ʻOfa ke fakamalumalu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate koe, fakatōtōlā ʻoku fai. Kae ke ne lau atu ha ngaahi ʻaho. Kae ke moʻui ai pē, fakalāngilangi ʻa e ʻOtua. Kalo Palena. Kalo Palena. Ka hoko atu ki ai. Toe siʻi pē ngaahi pala mo e ngaahi tauʻolunga. Pea lava e efiafi ni. Tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu, pea mo e tala kakato pangai. Ka mou ke, ka hoko atu e fatongia ni. Ko e kiʻi loʻoʻakau ko ē. Pea mo e Katoliki Vai. Fakatapu Palesiteni. Sekelitali Lahi, kau faifekau. ʻIkai ke lava fakahonga ʻaki e ʻofa ʻoku mou fai. Lave monū ai ki he fāmili masiva. Tauange pē ki he ʻOtua ke ne toki ʻoatu ʻe ia ʻa e fakakakato. Ko ia homau fakafeʻunga. Leveleva e ngaahi malanga, ʻo ʻAtu e fakamālō loto houngaʻia lahi. Kalo, Tamane, Tane, fānau mo e fanga mokopuna, hono kātoa. Houngaʻia lahi homau loto. Ko e feʻiloaki ne fai kiate kitautolu he efiafi ni. Tuku moʻui ʻoku mou fai, ki he koloa, kae ʻumaʻā ʻa e sēniti. ʻOfa ke fakafoki atu ʻe he ʻOtua Māfimafi ke liuliu e ngaahi kato masiva ne tō mei ai e ngaahi foaki ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō Mālōlōhea. Mālō Mālōlōhea, tau hoko atu ki ai. ʻOsi pē ia pea tau hoko atu ki he vala fakaʻosi ko ia ʻo e efiafi ni. Kole ke u fakatulou atu mo e pangai ʻo e lotu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu e fakatapu heni ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, kae ʻumaʻā ʻa Haʻa Takilotu. Kae tuku muʻa ʻa e faingamālie ko eni, fakakakato atu hoku fatongia. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku maʻuloloa, kae ʻikai te u fakanounou mo fakasiʻisiʻi ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻaku. ʻOku lave ai, naʻa ne ʻomi au, fakahoko au ko e faʻē fita ki he fānau. ʻOmi au, toe ui au ko e faʻē fakalaumālie ʻi he potu siasi ʻoku ou tauhi. Mahulu ange mo fakakoloa ange ʻa ʻene finangalo lelei ke u kau he fili. ʻO lave ke tāpuaki ʻo e taʻau ʻo e fakamanatu e taʻu 40 taʻu ʻo e siasi, ke u kau he ngaahi faʻē fita ʻo e taʻu fakakoloa ko ē. Ko ia, ko e kiʻi houngaʻia ia ʻi he loto ʻo e kiʻi fāmili masiva mo taʻeʻiloa ko eni. Ke mau lele mai pē ke fakakakato ʻa ʻemau houngaʻia ʻi he fakakau kimautolu he lau, ʻi he ʻofa ki Tonga ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau lau monū, mau lau tāpuaki ai. Ko e kiʻi lou veve, laʻi lou ʻakau, pea mo e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi taʻalunga ko eni, ʻa e faʻē ko eni ko Meliame ʻAloma Lolohea, e kiʻi tola pē 1000. Foaki kakato atu ia mo luva atu ia ki he ʻofa ki Tonga. Ke poupou ki he lango fatongia ʻo fakahoko. ʻOtua ʻofa. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia lahi ʻaupito ʻaupito ki he fāmili. ʻOi, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili hono kātoa, fānau mo e fanga mokopuna, ʻi he poupou ʻia ʻAloma, ʻaho mahuʻinga ko eni. Tau fakaʻamu ki he ʻOtua Māfimafi ke hoko atu ʻene tataki, ʻo malu, pea mo e foaki kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē. Kātoanga taufa, kātoanga taufa. Mou taimi eni, ʻosi kapau tau hoko atu ʻi heʻetau vala fakaʻosi. ʻOku ou kole, kāinga Nuʻusila, mou nunu mai ke tau hiva. Vave pē ke tau Fakaʻosi, kāinga Nuʻusila, ʻunuʻunu mai ke tataki e himi fakaʻosi. Kau hiva ko eni nau hivaʻi, ngalo ʻa e veesi faʻē, ʻunu mai mo moutolu. Vave ʻaupito pē ʻetau fakaʻosi e efiafi ni. Kātoanga paasi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tauhi ʻofa ʻoku fai maʻatautolu, tau aʻusia ai e efiafi fakakoloa ko eni. Ko e kiʻi tala ʻo e siʻi finemotuʻa, Paasi Loumoli mei Peʻiu. Ko e ʻomi pē ke langolango ki he siasi, pea mo hono kiʻi kato teu, ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi sila. Ko e ʻomi pē ke foaki ki he ngāue ʻa e siasi tuʻa ʻo Paasi. ʻOatu e fakamālō lahi ʻaupito, Paasi Loumoli, tama ʻa e husepāniti, fānau mo e fanga mokopuna hono kātoa. ʻOfa ke fakamalumalu ai pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu, pea ke tau mo liliu atu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻi he ngaahi ʻaho kotoa ʻo hoʻomou moʻui. Ka hoko atu eni ki he vala fakaʻosi ko ia e efiafi ni. Fili pē ko ia, ʻe fai mai he kau hiva, hiva ko ia ʻe ngalo ʻa e veesi faʻē. Pea fai e fakamāʻopoʻopo ʻa e tangataʻeiki palesiteni, tau himi tuku, pea fai leva ʻa e lotu pea mo e kelesi. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku mau ʻaho ko eni ke mau kau he fakafetaʻi kia mālō. ʻI he tauʻolunga ʻoku fai. Ka ko e kato kai kolo ʻia Kalaisi, ʻa e kato kai. Foʻi keke Tohi Tapu, ʻOku kei tuku pē ʻi heʻene tēpile. Ko e keke ia ʻo e fakalāngilangi ʻa e faʻē ʻo e taʻu 40 ʻo e taʻu ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni. Ko e fakananumi pē he fuʻu taʻu ʻene 40. Tau fononga ʻi he toa. Ko hai naʻa ne lavelave ʻiloa te tau tuʻu. Kuo 40 taʻu, ka kuo tau laka ki muʻa. Ke tau fiefia, ke tau fakafetaʻi. ʻOfa lahi atu e kau fefine kato kakala ʻa e Siasi Tōkaikolo kia Kalaisi kiate koe Palamoni. ʻA e ngaahi tōʻonga mo e tokoni mo e tūʻulutui ʻi he ngāue kotoa pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Tatau pē ki he hoa sekelitali mo e hoa e kau faifekau kotoa pē he ʻotu muli. Pehē foki ki tahi, tatau ki Tonga ni. Fakamālō lahi kiate kimoutolu. Kau fatu mai hotau vaka, ke tau tūʻuta mai ki he ʻaho ko eni. Pea neongo ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu, ka ko e mau fiefia heʻikai toe ʻosi. Hangē lea ʻa e folofola. Ko hai tuʻa taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e faingataʻa, ʻa e ange, ʻa e takape, ʻa e heletā, siasi. Ka ko e fakafetaʻi. Fefine motuʻa ko eni, ʻe ʻAlamaka Lataifo. Taʻu 80. Ko Siema mai mei Tatakamotonga mei Kolokakala. Pele ʻe taha ʻi heʻema faʻē, Kapeta Kolomotuʻa, ka ko e haʻu ia mei Masilamea Vavaʻu, Neiafu Vavaʻu. Pea ʻoku mau fiefia, ko homau fāmili kotoa ʻe Kaunau, mau toko nima eni he taʻu 40 ko eni kuo mau faʻētaʻu. Neongo kuo pule e faʻē, ko e fanga kiʻi faʻē ko tolu, ko mautolu kuo mau fakahoko ʻa e taʻu ko ē. Ko Kumi, ʻApiake, Teu, pehē ki he kiʻi fefine ko Kilisila, ko e tola ʻe 1000. Siasi, ko e ʻosiʻosinga ē. Ko e taʻu mei he tuku. ʻApongipongi, toki tupu foʻou pē. Pea ka aʻu ki ʻapongipongi, ko e tau fiefia ai pē, ʻo aʻu ki he tau laka atu. Ko ia kau faifekau, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō e ngāue, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. ʻUnu mai kau hiva ko ia, ʻe ngalo fesi faʻē, pehē ki Nuʻusila, ke tataki ʻetau himi fakaʻosi. Mou ʻunu mai, tā mai ʻetau fasi tauʻolunga. ʻia Oko, Kamamele, fānau mo e fanga mokopuna. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Pea ke fakakakato e ngaahi tāpuaki kotoa ʻoku totonu ke mou maʻu. Pea ke ne langilangiʻia ʻi heʻetau moʻui. Pongipongi, kole ki he lakalaka Tongatapu, teuteu mai. Floor show ko ia Tongatapu, teuteu mai mo ia, tautolu e fanga meiti ʻapongipongi. Lakalaka, pea mo e floor show ʻa Tongatapu. Fakamolemole, teuteu mai ki ʻapongipongi, ʻi heʻetau fanga meiti. Fai atu ʻe he kau hiva ʻa e hiva ko ia, ʻE Ngalo ʻa Fesi Faʻē, ʻosi ko ia pea hoko mai tangataʻeiki palesiteni, ʻo fai ʻa e fakamāʻopoʻopo, fai ʻetau himi tuku, pea te ne fai ai pē mo e lotu, pea mo e kelesi ʻetau feohi. ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ʻikai ke tuku ʻene ʻAfio tuʻu maʻu ʻi hotau lotolotonga. Ko e tokotaha ʻaʻa koloa taha pē ia. Pea ʻoku ʻikai pē ke mohe ia. Talu pē mei he kamataʻanga. Pea ʻi ai e feohi mo e kātoanga ʻa e kakai ʻaʻana. Māvae pē ki he pō ni. ʻOku ou kole ke tau fai ha pasipasi fakafetaʻi ki he ʻAfio tuʻu maʻu ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakamālō, fakatapu ki heʻene ʻAfio, ʻene ʻAfio ʻi hotau ngaahi loto. Fakatapu kia Houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau faifekau, kau tīkoni, pea pehē ki he ongo tīkonesi. Fakatapu makehe ki he kau faʻē ʻo e taʻu, kia Papiloa Foliaki, mo nautolu e kau fefine, ko e helo ia ʻa e siasi ʻo e taʻu ni. Koeʻuhi moutolu mou fakatoka ʻa e toʻutangata ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku tau tui ʻoku tau maʻu ʻa e mahino ko ia mei he folofola pea mo e hisitōlia. Fakafetaʻi lahi, ʻoku kau ʻetau foʻi feohi ʻatautolu ko eni he feohi fakahisitōlia ʻene nounou. Ka fakafiefia, mokomoko lelei. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hili eni, hoko atu ki heʻetau polokalama ko e pō ni, kau ʻapitanga. Ko ʻetau polokalama e pō ni, ko e fakafeʻiloaki. ʻA ia ʻe fai ia ʻi he loto ʻataʻatā ko eni. ʻIkai ke tau toe kiʻi mātuku ke toe tā e fafangu he ʻikai te ke toe ʻasi mai koe ki he holo. Ko ʻene ʻosi ko eni, mou nofoʻi kātoa mai eni. Ko Tonga ʻi loto mālie he, ko e ongo tafaʻaki, ko e kau muli ia. Fai fakafeʻiloaki ʻo moutolu. Ka kamata ia he kau Haʻamoa, ʻi foʻi, nautolu kau Haʻamoa mei ʻApia, ko i ʻoku nau ʻi heni, ʻo tau ʻalu pehē ai ke ʻosi. Pea ko ʻeku fakaʻosi ko e pō ko eni ʻaki ʻa e himi. Ko e himi ko ia, ko e himi fakaʻosi ia ʻo e feohi ko ē ʻo e faʻē ʻo e taʻu. Ka ko e himi kamata ia ʻo e polokalama ko e pō ko eni. Ko e lotu ko ē te u fai, ko e lotu fakaʻosi ia ʻo e polokalama faʻē ʻo e taʻu. Ka ko e lotu kamata ia ʻo e foʻi polokalama e pō ko eni. Koeʻuhi, hoko atu, ʻosi pē ko ē ʻeku lotu, hoko atu leva e fakafeʻiloaki. Pea meimei ʻe sea ai pē ʻa e Sekelitali Lahi. Koeʻuhi ke tau lava kotoa ai pē pea tau maheni. Pea ko e taimi ko ē te ke tali ai ʻo fai feʻiloaki, faʻiteliha koe. Lau veesi, lau loto, himi, pe fai hamou foʻi tauʻolunga. ʻO moutolu mei Haʻamoa, ʻa hamou foʻi siva. ʻOnga pē ia ʻetau maheni mo ʻetau feʻiloaki. Tau ʻi he ʻEiki, meʻa kotoa pē ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻi tuʻa. Meʻa pē ʻi loto ia, loto ʻi Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? Ko ia, mou ʻā mai pea ʻosi pē pea ʻomi homou sea, ʻoua te mou toe nofo he lalo tēniti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha laʻā. Kuo ʻosi laʻā ia. ʻOmi kotoa mou ʻata foʻi pōlotu makehe pē foʻi ʻi Manafa ko eni. Kae kehe ki ʻanai ia. Kotoa hoʻomou ʻofa ko ē kuo ʻomi he ʻaho ko eni, ʻe polokalama faʻē ʻo e taʻu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 23,952. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau pehē, hangē ko ia ʻoku toutou tala. ʻOku mahino pē, ko e meʻa ia ko e houngaʻia, ʻikai ke lava ia ke taʻofi. Pea ʻoku ʻoatu ai fakamālō lahi ʻaupito ki he kau faʻē ʻo e taʻu. Moutolu naʻa ku talaange tau konga ʻuluaki ʻaki e kau taʻu 74 ki ʻolunga. Kae 73 ki lalo ʻapongipongi. Ka ʻai pē ke kiʻi taimi nounou ke houa ʻe 2 pē. Fakafetaʻi ʻoku mou meʻa fuoloa ʻi heni. ʻOku mou kau he fiefia. Ka kakato homou fiefia, kakato homau fiefia. Hoʻomou kei ʻi heni. ʻOange pē naʻa mou maʻu ha ʻaho fiefia ia ʻi heʻetau feohi. Pea fakamālō e ngaahi tokoni kuo mou fai, Pea ko e foaki ʻoku fai he siasi ʻa e mahino pē ʻo e fatongia ʻo e faʻē. ʻA ia ne tau maʻu ia ʻi he lotu kamata. Hoko mai Sekelitali Lahi ʻanenai meia Mātiu vahe 2, ʻa Sīsū mo ʻene faʻē ʻi Pētelihema. Ko e ʻikai ke hoko mai ʻOtua ki māmani. Te ne lava pē ia ke hoko mai. Ka ne ʻai pē ia ke ʻi ai ha faʻē ke hoko mai ai ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu meʻa fakaʻulia lahi ia. Toe hilio ai pē ʻa e tuʻunga mahuʻinga ʻo e faʻē. Ko e ʻOtua naʻe mei hoko, ne haʻu pē mo e matangi. Pea haʻu pē ia mo e laʻā. Ne fakaʻapaʻapa lahi. ʻIkai ke hū ia ki māmani. ʻEne haʻu he faʻē. Tau fasifasi ki he ʻEiki ʻe tokaʻi fai mei langi. Tau fiefia. ʻOnga ia tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e faʻē. Tau fiefia ʻenau ʻi heni. Ko e kau faʻē ʻo e taʻu ni, ko e toko 62. ʻA ia kuo 620,000 ʻa e foaki. Nautolu naʻe faʻē tau ʻi ʻAmelika, ko e 10,000 ʻAmelika ia. Hauaiʻi, 10,000 Hauaiʻi ia. ʻAositelēlia, 10,000 ʻAositelēlia ia. Nuʻusila, 10,000 Nuʻusila ia. Pea ʻi Tonga ni, ko e 10,000 Tonga ia. ʻA ia, 600 tupu ia. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taʻu siupeli siliva eni ʻo e ʻofa ki Tonga. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e faʻē polokalama faʻē ʻo e taʻu. Kiʻi laka pē he ʻofa ki Tonga ʻa e taʻu ʻe ua naʻe potuʻu ia 1991. 1993 ko e polokalama ʻofa ki faʻē ʻo e taʻu. Aʻu mai ki he taimi ni, sēniti kuo foaki maʻa e kau faʻē ʻo e taʻu ʻo e fonua kuo ʻova he miliona. ʻOva siʻi pē mahalo pē ʻova ʻaki ha 100. Pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ko ha paʻanga ia mo e paʻanga tonu pē ia ʻe ʻoange ki he ngaahi fāmili. Koeʻuhi ko e siasi ko e kakai, fonua ko e kakai. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻave tonu ki he kakai, ko e meʻa ia moʻui ai ʻa e fonua. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia, pea kiate kimoutolu siʻi ngaahi faʻē, ʻoku ou toe ʻai atu ʻa e houngaʻia mo e loto fiefia, lea fakapilitānia ko ia, congratulations, congratulations. Fakafetaʻi lahi ʻaupito, mau fiefia, mou fiefia, ʻo mou toe ʻuhinga, mou toe fakamahuʻingaʻi hoʻomou ngaahi faʻē. Ko e fakakaukau ia e polokalama. Ke toe ʻi ai ʻa e toe ongo makehe ʻo e faʻē, pea te tau toe hokohoko atu. Tau fai ʻa e fiefia. Tau fanongo hono viki ko ē ʻo e ngaahi faʻē ʻikai toe loi ia. Tau ʻosi toutou fanongo pē ki ai, tau toe fanongo pē ki ai ʻapongipongi. Ka ko e lea naʻe fai ʻe he taha ʻo e kau palesiteni ʻo ʻAmelika, pehē ʻe niʻihi ko e tokotaha fika ʻuluaki ia. Pehē ʻe niʻihi fika ua ia ki he palesiteni ʻuluaki kia Washington. Ka ko e tokotaha ko ē ko Abraham Lincoln. Lea ko ē naʻa ne fai. Pekia foki ʻene faʻē ka ne tala mai. Ko e kotoa e meʻa ʻoku ou aʻu ki ai, ʻeku ako, ngāue, naʻa ku ʻalu ʻo loea. Ka u hoko ko e palesiteni ʻo ʻAmelika, tokangaʻi e fuʻu fonua, pukepuke, ʻe ʻoua ʻe mavaeua, ngāue ko ē, ko e pōpula kau ʻuliʻuli. Ka ko e tā, ko ʻene pehē ʻa Lincoln. Kātoa e meʻa ʻoku ou hoko ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku mou manumanu ai heʻeku moʻui, ka mou pehē kuo u fai haʻaku ngāue lelei ʻi hotau fonua ni. Kātoa, kātoa ia, haʻu pē ia mei heʻeku faʻē. Pekia e faʻē ʻa Lincoln ko eni, naʻe kei siʻi, ko e ʻaiʻai tonu ʻa e akonaki. ʻE ngaahi faʻē, ko e kiʻi taʻahine ke maʻu, pe ko e kiʻi pēpē, ko e kiʻi tamasiʻi, ko e kiʻi konga kelekele, ko e kiʻi konga kelekele. Teuteuʻi ia, hoko ia ko ha fuʻu ʻakau, fakatuʻamelie ki ai e fāmili, lotu mo e fonua. ʻIkai ko e kakai haʻu mei he ʻOtua ko ha kakai noaʻia. Tokangaʻi hoʻo kiʻi pēpē. Tokangaʻi, tokangaʻi e kiʻi ngoue. ʻI ai e ʻaho ʻikai te ke ʻi heni koe, ka te ne fai ʻe ia ʻa e meʻa lahi maʻa e fāmili, maʻa e siasi, maʻa e kolo, maʻa e puleʻanga, maʻa e fonua. ʻAi foki ʻene manatu, ʻene faʻē. Ko ia, ʻoua ʻe liʻaki, ʻoua ʻe tukunoaʻi, tokangaʻi e kiʻi tofiʻa ʻa e ʻEiki maʻa. Kamata leva hono tanumaki, tupu hake, kamata hono ʻauhani. Pea teuʻi, fafanga ʻaki e ngaahi meʻa totonu, koeʻuhi ke hoko ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e fakatokoni lahi ʻaupito ki he toʻutangata ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻEiki. ʻI he taʻu kahaʻu, hoko atu ai pē ʻetau polokalama faʻē ʻo e taʻu. Tokolahi ʻa e niʻihi nau ʻai mai, fēfē kau hoa e kau faifekau. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi. Ka ko ʻetau fakahokohoko, tau feinga ki siʻi kau nautolu taʻu motuʻa, mo nautolu faingataʻaʻia fakasino. Tau toki haʻuhaʻu ai pē ʻi lalo. Kole fakamolemole, ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻa e siasi, siʻi kau fefine, nau pekia. Ko e puke fakafokifā, kole fakamolemole nautolu. ʻIkai foki ke tau ʻilo, ʻOtua pule, he kapau naʻa tau ʻilo kuo vave hono ʻaho, naʻa tau fakakau he polokalama. ʻAi ke tau tui, lelei taha pē ʻeni ʻomai ʻe he ʻEiki, hai pē ko e fili ke kau, pea kau ai, tau hokohoko atu he taʻu kahaʻu. 2020, fakaʻamu ke meimei lahi kau faʻē 2020, ko e kau kolisi tutuku ia ʻo e Kolisi Lavengamālie. ʻO lahi nautolu ko e ngaahi faʻē, ko e niʻihi kuo nau faʻē taʻu, ka koeʻuhi foki ko ʻenau faingataʻaʻia fakasino pea nau ō mai. Ka ko e 2020, tau fakaʻamu kau ai ʻa e fanga kiʻi faʻē taʻu naʻa nau ako ʻi Lavengamālie ʻi he kamata mei he 1980. Ko ia, ʻoku ou tui, neongo naʻa ke pauʻu ʻi he kolisi, ʻoku ou tui pē ʻoku ngāue kosipeli, pea ke lotu, pea ke fai ha meʻa lelei ki he fanga kiʻi ngoue, pea tau loto ke fakatokangaʻi. Kapau naʻa ke pauʻu, ka ke hoko mai pē ʻoku ke kei pauʻu, tuku ange pē koe ke hokohoko atu pē hoʻo pauʻu, koeʻuhi ʻe ʻoua ʻe fakatokangaʻi. ʻIkai ke ka tau lotu, ʻOtua pule, ʻikai ke tau, ko e anga pē tau sio atu ki he kahaʻu. Tau ʻalu atu pē mo lotu, kau pē lotu, Poate ʻOfa ki Tonga, lotu ke nautolu ke nau hoko mai, ke taʻu ko ē, taʻu ko ē, taʻu ko ē, tau ʻalu. Ko e hā pē ngataʻanga, tau fiefia. ʻI ai e konga lahi tau sēniti ʻalu ki he fāmili. Ko eni ke ʻohake ʻo e fānau, ke langilangiʻia kakato ai ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻa e fiefia mo e fakamālō lahi ʻaupito ki he moutolu kotoa, ʻa e ngaahi fāmili naʻa mou teu ʻa e ngaahi tēpile ʻo e ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa lahi ʻaupito. Mālō e tēpile ʻi muʻa, mālō Kanakaho mo e fāmili. Fakafetaʻi mo e ngaahi tēpile fakaʻofoʻofa kotoa. ʻE ʻai, pehē ki he ngaahi kato, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Te tau toe hoko atu pē ʻapongipongi. Ka ko e tēpile muʻa ʻapongipongi, ko e kahaʻu koula ē. Tau teuteu, ko tau hoko atu ki he kau faʻē ko ia toko 16 ʻoku toe. ʻA ia ʻe toki fai ia ʻi he 3 efiafi, hangē pē ko e ʻaho ni. Ka tau ongoʻi ko e tau ʻai eni ʻo ʻaho ua ʻa e polokalama faʻē ʻo e taʻu. Pau tau tokangaʻi, lelei pē, ʻofa e ʻEiki ʻo ne ʻomi ʻa e ʻaho mokomoko. Koeʻuhi naʻa tau lotuʻi ʻa e ʻea ʻetau ngaahi feohi. ʻA ia ʻoku tau toe fakafiefia ʻapongipongi, hangē ko ʻetau fiefia he ʻaho ni, ka mo ʻetau ngaahi faiva. Pea te tau toe fiefia ai pē Tokonaki, tau taʻu 40. ʻIkai ke kovi ia, mei kātoanga hokohoko pē. Ka naʻe ʻai ko ē ke fakavahā naʻa tau vaivaia. Tau sio, ʻikai ke fai ha vaivaia ia, ʻo hokohoko lelei pē. ʻIkai ko e vaivaia pē fuʻu lele lōloa. ʻOsi ange pē ia, sai ʻaupito pē ke toe kātoanga pongipongi, ʻikai ke tau vaivaia. Tau toe kātoanga he ʻaho hoko mai, ʻikai ke tau vaivaia. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻikai pē ʻosi ia. Houngaʻia ʻetau moʻui, tau aʻu mai ki he taʻu 40, ʻoku faʻiteliha pē ʻa e ʻEiki. Ka ko kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi heni, kuo nau mole meiate kitautolu, ʻoku talaange, ko e kakai ko ia, nau ʻosi hiki ki he langi. Lea ia ʻo fai he himi, felāveʻi mo Lāsalosi, mo Māʻata, mo Mele, kuo nau hiki ki he langi. ʻApongipongi, fai ai meʻa fakaʻeiki ʻo siʻi Sālome, faʻē ʻo e taʻu, fai he hiva, kole ai pē ki Vavaʻu mo Haʻapai, kau faifekau tau ʻi ai. ʻO hono toe ʻapitanga hoko atu e polokalama ko eni ʻi he 3. Ka ko Sālome ia, ʻosi hiki ia ki he langi. ʻIkai ko Faʻitoka, ʻosi hiki ia ki he langi. Ke tau hiki mo tautolu ki langi. Tau nofo ʻi māmani, māʻulalo ʻa māmani. Tau hiki mei he māʻulalo ki he māʻolunga. Ko ia, tau fakatuʻamelie tautolu ki he ngaahi ui ko ia, he ko e hiki ia ki he kolōlia. ʻĒmeni? Ka te ke kau ai? Tala atu ʻe hā? Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke tau kau ai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ia, tau hoko atu ʻetau ngaahi fiefia, ʻosi pē eni ʻalu ʻetau ngaahi fakafeʻiloaki. ʻA pē meʻa ke fie fai e feʻiloaki, moutolu mou hiva, solo mo e hā. Konga pē ia fakaʻosi ʻaki e faʻē ʻo e taʻu he pō ko eni. Ka ʻoku fakamālō atu, ʻoatu mo e talamonū, fakatauange ki he ʻEiki, tāpuakiʻi kimoutolu siʻi ngaahi faʻē, ʻoku hoko atu. Ka ʻoku ou kole, mou toe ʻi heni pē ʻapongipongi, kau faʻē, ʻo kapau te mou ʻi heni, ngaahi fāmili, tau kau fakataha mo e ngaahi fāmili ʻapongipongi. Nau ʻi heni, nau tui nau femoʻuekina atu eni ʻi he teuteu e ʻaho ʻapongipongi. Ka tau toe ʻi heni, fakataha he ʻEiki, ka ne ʻai e foʻi meʻa lelei ko ia ki he konga ua. ʻE ʻoua te tau helaʻia fēfēfau, ka tau fiefia pea ne ʻomi pea mo e ʻea lelei. Ke ne hanga ʻo fakafiefiaʻi kitautolu, ngaahi ʻaho Kilisimasi mo e taʻu foʻou. Kae kehe, ko ia ʻa e talamonū, mo e fakamālō lahi ʻaupito, tauange ki he ʻEiki, tāpuakiʻi ai pē kitautolu. ʻI he taimi tatau, kole ai pē kau ʻapitanga, tokanga ki heʻetau ngaahi feohi mo ʻetau ngaahi polokalama. Ui hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi e foʻi uike lelei, pea mo e ngaahi tēpile meʻatokoni lelei, ki hotau sino. ʻOku teuteu pē ʻe he ʻEiki mo e ngaahi tēpile fakalaumālie. ʻOua te ke sio lalo ki ai, ke kau mai. Tokoni hoʻo foki, hoko atu e 2019, ke maʻu ivi, ʻo sino, ʻamai, mo e laumālie. Ko ia te u fai ʻa e himi ko eni. Ko e himi tuku, ko e 591. Himi tuku ko Kalo Mapapālangi. Ko e himi ko ia, ʻetau himi tuku ia, ko e himi kamata ia, ko ʻetau fakafeʻiloaki. Ka te u lotu, ke lesi ē, ka ko e kamata ʻetau lotu. Ka nautolu, faʻē, ʻa e ngaahi fāmili mālōlō. Tautolu kau ʻapitanga, toʻo ho sea, ʻunu mai ki heni. Koeʻuhi ke tau feʻiloaki, ko hai koe, ʻa e meʻa ʻoku ke ʻi heni ai, ʻi ai haʻatau fetokoniʻaki, tau maheni, ʻi ai haʻatau foki, ʻi ai ʻa e femahinoʻaki, ʻi ai e ngaahi kaungāmeʻa, ʻe tokoni lahi heʻetau fononga. Ko ia ʻoku ou kole ʻi he houa ko eni fakamolemole, kātaki muʻa Kalo, ke ne fai muʻa ʻa e himi fakaʻosi, 591 ʻo e himi. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he efiafi ni, ko hono 591 e himi. 591 e himi kātaki mo meʻa hake tau hiva. Ko hai ha taha ʻe piki pau pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi siʻi ʻofa taʻemotuʻa. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Fakamālō foki heni ki he Letiō 87 ʻi he ʻaho ni. ʻAve ʻetau polokalama ki māmani kātoa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻosi pē ko ē e kelesi, ngata leva e polokalama ko ē, mālō ʻaupito ʻa e pulu pea mo hono fakaongo atu. Ongo lelei pea vakai lelei nautolu hanga mai ʻi he ʻata, mālō ʻaupito ʻa e ngāue fakamātoato tafaʻaki ko eni. Ka ko e hoko atu ko ē ke fakafeʻiloaki, ʻe ʻikai ke toe fakamafola ia, ʻikai ke mahino pe ʻoku anga fēfē ʻa e lau ke fakafeʻiloaki. Mālō lahi ʻaupito. Ngāue ʻaufuatō, ʻi ai e kakai tokolahi ʻi muli. Hangē pē ʻoku nau kau, nau sio, mamata lelei, fanongo lelei, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Pea ko e ʻAfiona ʻi he pō ko eni, mau fakamālō mo fakafetaʻi. Mau faʻa fakakaukau ki he polokalama faʻē ʻo e taʻu, ʻe anga fēfē hono fokotuʻutuʻu maʻa kinautolu siʻi kautaʻu lalahi ʻi he polokalama, ʻo ke fakahoko lelei. Mālō lahi kia Sīsū Kalaisi. ʻAfiona e ivi, ʻAfiona e mālohi, ʻAfiona e maama mo e poto, ʻa e kelesi ʻo e kātaki, mo e nofo fuoloa, mo e pukepuke kakato kimautolu ʻe he ʻAfiona. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻEiki, tokoni mai ki siʻa faʻē ʻo e taʻu, nau foki atu he pō ko eni, maʻu ʻa e mālōlō lelei, maʻu ivi, hanga atu ki he taʻu foʻou, toe meʻaʻofa mai kia mautolu, ke toe hoko atu ke mau fononga, ke mau fuʻu houngaʻia, mo loto ai pē ke keke ʻa e langi, ʻo mau ʻOtua. Maʻu pē, maʻu pē, maʻu pē. Nautolu siʻi ngaahi fāmili, kaungā kau fakataha. Maʻa siʻenau ngaahi ʻofa, tuku mai, tokoni ke hokohoko atu e polokalama ʻo e faʻē. Mālō lahi ʻa Sīsū Kalaisi. Neongo ʻoku ʻi ai e niʻihi kuo nau hiki atu, ka mau ongoʻi pē ʻa e fiemālie, nau hiki kotoa ki he langi. ʻIkai ke ʻalu noa ha taha, kuo maʻu ʻa e fakamolemole ʻe he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, mau ʻalu ki homau ngaahi ʻapi maʻu, ʻo mau tuku kolōlia. Taimi tatau ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻe hoko atu ʻemau polokalama ʻe taha, ko e fakafeʻiloaki ʻa e ʻapitanga ʻa e ʻAfiona. Ko ia, ʻi he pō ko eni ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke ngata pē ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Taimi tatau, ke ʻōmekaʻi, ka ke toe ʻĀlifa, ke hoko atu ʻa e polokalama. Fakafetaʻi ʻoku mau feohi pē ʻi he funga ʻo e ʻAfiona. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taha ʻoku liʻaki ai kimautolu ke fai pē haʻamau meʻa ʻo mau tuenoa. Mau fakamālō ʻo kau mai, mau fuʻu fiefia. Tuku ai pē ʻa e kolōlia ki he ʻAfiona. Nautolu ʻe ʻOtua kau fai fatongia he lotu, lau folofola, he himi, maʻa e teuteu ʻo e tēpile, mo e ngaahi faiva tauʻolunga, fakamālō Sīsū, fakafetaʻi mo e ngaahi teuteu, fakafetaʻi, fakafetaʻi, kuo lava, kuo ikuna, ʻe mo e mau fakamālō ki hoʻo tamaioʻeiki ʻa Paula Taufa, mo e MC polokalama, mo e kau hiva, mālō atu, mālō atu, ke taʻengata. Tāpuakiʻi kimautolu, mautolu kuo ke maʻu ʻa e mālōlō, vali taʻataʻa. Hoko atu ʻo tokangaʻi ʻemau moʻui, mau hokohoko atu pē tau ki he ʻAfiona, ko koe homau Tuʻi, mo homau ʻEiki, ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, hoko mai ai pē ʻa e ongo tāpuaki ʻo nofoʻia kakato mautolu he pō ko eni, pea ke ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ikuna, Sīsū pē. Taʻu 40, Sīsū pē. Ko ia e houa ko eni, ngaahi meʻalele ʻa siʻi kau faʻē ʻo e taʻu, mou ō mai ki heni pē, toe lava atu lue atu, kapau mou lava atu mai. Lele mai pē ki muʻa ki heni ke mama. ʻEnau siʻi he. Mālō ʻaupito. Ke kole kia Paula ke faʻitaki ʻo maʻu fānau. Ngaahi taʻe tolu. Nau tafa. ʻIo. Unu mai ʻata ke ʻata ka. ʻAna.